Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqingajalerpoq. UB-83-ikkut arsartui baanimiiginnarnikuupput. I-69-ikkut majuarnissaat utaqqiinnalerpagut. So. UB-83-ikkut arsaq pissaapiarluinnaqqapput. Dommerit inisseriarpata. Taaniatigut allattuareeriarpat unammineq aallarteqqissaaq. I-69-ikkut unamminermi immikkoortuata aappaani arsaq aallartissuaat. Arsartussat aallartissamik piareerput. Dommerit sikkernissaat utaqqisaaginnarpoq. Arsarneq aallarteqqippoq. Peter Simonsen, kingumukanneq Niviaq B. Berthelsen, tunniuteriaraa inittalinngitsoorlugu, kisinnili aamma Heidi M. Jensen arsaq siulliuffigalugu. Inga Thomassen. Ainalu periarfissaq naammassinnaasoq. Sakattaasimammalli. Frisparkiusinnaajunnaaraluarpoq. Sakkortuallaamik sakattaasoqarmat kisiannili UB-83 teqeqquani qeqqanoorussaaq. Niviaq B. Berthelsen arsaarneqaraluartoq. Periarfissaq. Periarfissamik pissarsingajappoq. Nummer 14 kiatilik Ivalu Eliassen. Måliliarmi toraanngitsoorlugit. UB-kkut. UB-kkut uani unamminerup immikkoortuata aappaani aallartilluarput, tassa presserisorujussuupput. Periarfissamik målernissamik pissarsinnariaapput. Nadia Bistrup. Ilimanut tunniunneqartoq. Unitsinngitsuulaarlugu. UB-83-kkunni arsartuusoq nummer 3, Tine Frederiksen. Oqaatsitigut mianersoqquneqarpoq tassa baanip sinaani. Sakkortuullaamik sakattaassanngitsoq. UB-83-kkunni arsartuusoq nummer 10, Nielsen Tobiassen, arsarluartorujussuuvoq. Heidi M. Jensen. Nammineq misiliigaluarpoq. UB-83-imili arsartuusoq Inga Thomassen toraanginnarlugu. Maannguaq Kruse. Tunuatungaanut piareersimavoq, kisiannili måleqqaanut. Tunniuteriarneqartoq. Mi-69-ikkut toqqaannaq misilioraasorujussuupput. Tunniussarliu una kingulleq minuttalinngitsoorneqartoq, UB-83 sinaaniit arsaq aallartippaat. Maannguaq Kruse taliminit assersaarisimammat UB-83 frisparkertinneqarput. Albertine Frederiksen periarfissamik naammattumik pissarsigaluarpoq, arsaq niaqummeriarlugu eqqunngitsooreeraa. Aajuna periarfissaq naammattoq. Målit sinai sinaatigut toqqarluarunaraluarpai målmandilli Maria Louisep asserluarlugu aamma. Aajuna illuatungaani Arnaq Borup Egede iliminut tunniuteriaraa iluatsinngitsooraluartoq. Nadia Bistrup. Maila Clausen misiliigaluarpoq. Målilli uniungaatsiarlugit arsaq. Sinaaniit Maila Clausen måleriareersoq arsaq sinaaniit UB-83-ikkut aallartippaat. Arnaq Borup Egede nammineq misiliigaluartoq. Ivalu Eliassen iliminit arpatasseriarunaraluartoq. Inuttalinngitsoorluguli. Arnarpaarup Egede Annika Qvistimut arsaq tunniuteqqikkaluaraa. Inga Thomassen assersarilluarnermigut arsaq anisereeraa, I-69-ikkut sinaani arsaq aallarteqqippaat. Christian Nielsen toqqaannaq misiliigaluartoq. Malik Clausen kingumukanneq Arnarpaarup Egede saamimminik. Målit uniungaatsiaannarlugit. Arnarpaarup Egede nammineerluni misiliigaluarpoq. UB-83-imiittorli arsaq kingulliulluni attorsimammagu. I-69 teqeqquani qeqqanoorigaluartut. Malik Clausen måleriaraluartoq arsarli sinaanut animmat. Malik Clausen arsaq normilluaavillugu isertippaa taamaasilluni I-69 arfineq-marloraarluni siuarpoq. UB-83 suli isertitaqanngitsoq. Imaluunniit siuarnani isertitseqqipput. Annika Christiansen. Arnarpaarup Egede målip eqqaanut. Frederiksen iliminut nalunaarutigereeraa Christina Nielsenimit tunineqarnermut kingorna arsaq isertippaa. Taamaasilluni I-69 arfineq-pingasoraarluni isertitseqqippoq. Dorthe. Qaangaaniaraluartoq. Tassa Arnarpaarup Egede sukkasuukasiugami. Aanalu Christiane Nielsen. Periarfissanik pissarsilluarluni. Arsaq målip sinaatungaanut isertippaa taamaalilluni I-69-ikkut pularuarlutik isertitseqqipput. Annika Kvist Jensen. Arsaq siuaaterusariarlugu Arnarpaarup Egede. Maja Clausen. Annika Kvist Jensen. Nammineq misiliivoq iluatsillugulumi. Målip nappasua sinaqqutitaannguarlugu. I-69 quleraartillugu isertitsivoq. UB-83 team timeout. Tassa UB-83-ikkut ullumikkut unamminissaminnut aaqqikkusussimasartik unamminerit immikkoortuat siullermi iluatsissimareerlugu maannakkut unamminerit immikkoortup aappaani isaatitsivigineqarnerat akulikissilaarunarmat tamanna aaqqikkusullugu. Timeouternermi arsarneq aallartinneqaqqippoq. Heidi M. Jensen sakkortunngitsumik målit uniulaannguarlugit misiliigaluarpoq. Patricia ilaminut nummer 4, Kim Erna Kleist. Qeqqanoorivoq. Nadia Bistrupilli aamma arsaq tiguinnarlugu. Kim Erna Kleist qaangeeriarluni. Qeqqanooriarunaraluartoq målmandip niuminik attoreernerata kingorna målinut iserpoq. Taamaalilluni B-69 ilivereerluni isertitseqqippoq. Tassa isertitaminngooqqaappassaat. Patricia Simeonsen. Måleriareersoq arsaq utersaarnerani Niviaq B. Berthelsen. B-69-ikkut 12-oraartillugit isertitsivoq. Albertine Frederiksenip iliminut Dorthiamut arpatasseriarnera sakkortunaalaarneqareersoq. I-69-ikkut målmandianiit arsaq aallartinneqaqqippoq. Kim Erna Kleist nammineq misiliigaluarpoq. Målmandili toqaaginnarlugu. Heidi M. Jensen saamimminik sakkortunngitsumik arsaq tassakaatiinnarlugu misiliigaluarpoq. Patricia arpatassaq tunineqaraluartoq arsarlu inuutsinngitsuulaarlugu. Heidi M. Jensen tunillulaavinneqartoq, Patriciamut tunniuteriaraa, Dorthiamit arsaarneqartut. Annika Kvist Jensen. Qangeraariarluni. Nammineerluni misilinnani iluatsippaa taamaalilluni I-69 13-eraartillugu isertitsivoq. Albertine Frederiksen. Ungasianiit misiliigaluarpoq. Annika Kvist Jensen misileqqikkaluarpoq. Nadialli aamma naatiinnarlugu Arnaq Borup Egede qaangeeriarluni. Nammineq misiliivoq, Nadiali aamma piareersimalluarpoq. Christina Nielsen. Qeqqanoorigaluartoq. Martha Clausen, U69-ikkut 14-eraartillugit isertitsivoq. Minutsit qulaaluangajaat ingerlareerput. Unamminerup naammassinissaanut minutsit 11 sekundillu qulit amigaataapput. Aanalu Christina Nielsen. Taava U69-ikkut unamminerit aappassaanni suli isertitsivigineqarnikuunngillat, ippassaq T-41-mut 19-0 ajugaanikuupput. Massakkullu unamminerup immikkoortuata aappaani 14-eraaqqallutik suli isertitsivigineqaratik. Christina Nielsen aqqutissinneqartoq. Arsarlu unitsinngitsuulaarlugu arsaq animmat målimiit arsaq aallartinneqassooq. Nadia Bistrup iliminit tunniuteriaraa Arnaq Borup Egedemut siulliuffigineqartoq. Tunioraallualaavereerlutik Annika Kvist Jensen U69-ikkut 15-eraartillugit isertitsivoq. Isertitami soorlu una pingajussaat. Aap, pingajussaat isertitsivoq. Periarfissaqaqqipput målmand kisinngornissaanut Arnaq Borup Egede arsaq unitsinngitsuulaarlugu. Christina Nielsen misiliiniaraluartoq. Asserneqaannarlunili Arnaq Borup Egede Annikamut. Kingumukannerlu periarfissarsiussallutik. Tunioraaterujoorput. Arsaq kinineqaqattaalaarpoq. Immaqa arsaq masatserneqalaaruni aaqqissagaluarpoq. Arnaq Borup Egede periarfissarsilluaraluarpoq. Atalliam sissarluarneratigut. Arnaq Borup Egede. Imatut sakkortuuliunngikkaluartoq. UB-83 frisparkertinneqalerpoq. Heidi M. Jensen. Kingumukanneq Patriciamut arsaq uterteqqinneqarpoq. Annika Kvist Jensen. Målit uniulaannguarlugit. Misiliigaluarpoq. Målmand toraarluinnarlugu nummer 4, Kim Nernak Kleist, misiliigaluarpoq. Tassa Nadia Bistrup annaassanik aamma ulikkaarpoq uani unamminermi kisiannili aamma isaatitsiviginiaqangaatsiarluni. Målmand toqaaginnarlugu. Javier Jensen, ungasianiit misiliisoq, målmandip arsaq anisoralugu unitsiinnaraluaraa. Taamaasilluni Heidi ungasianiit isertitsivoq, I-69-ikkut 16-eqartillugit. Kim Nernak Kleist, Niviaq B. Berthelsen arpatissillugu. Heidi Jensen periarfissamik pissarsillulaalereeraluarsoq arsaq utersaarnerani Niviaq B. Berthelsen I-69-ikkut 17-eqartillugit isertitsivoq. Minutsit arfineq-marlungajaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. I-69 17-eqarluni siuaqqavoq. UB-83 suli isertitaqanngitsoq. Patricia Simeonsen. Nammineq misiliigaluarpoq. Monika Mathiassen. Christina Nielsen, Patricia Simeonsen ungasianiit misiliigaluarpoq. Utersaarneranilu Kim Nernak Kleist I-69-ikkut 18-eqartillugit isertitsivoq. Annika Kvist Jensen qanermita iliminut tunniuteriaraa. Annika Kvist Jensen isertitsingajavippoq. Målit tunullugit. Målit napasueqquinnarlugu. Arnaq Borup Egede. Nadia Bistrupip UB-83-ikkut målmandiata arsaq toraluarpaa kisiannili arsaq iserpoq. I-69 19-eqartillugu isertitsisuuvoq. Arnaq Borup Egede. Tassa UB-83-ikkut arsaq tigugaluaannarlugu arsaq peertarmat aajuna periarfissaq naammattoq. Sakkortunngitsumilli Dorthe misiliigaluarpoq. Vivi Lundblad. Dorthep arsaq unitsinngitsoorlugu arsaq animmat. I-69-ikkut arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Arnaq Borup Egede nammineq misiliigaluarpoq. Nadia Bistrupilli aamma sassarluarnermigut arsaq asserluulaavippaa. Annika Kvist Jensen periarfissarsiorniartoq. Dortheamit arsaq anisinneqareersoq, arsaq sinaaniit aallartinneqaqqippoq. Arnaq Borup Egede, tungaanit. Christina Nielsenip peertoq tunillualaavillugu. Taamaalilluni I-69 tyveraartillugu isertitseqqipput. Christina Nielsen. Arnaq Borup Egede nammineq misiliisinnaavoq, aammalu misiliigaluarpoq. UB-83-ikkunili arsartuusoq toqqiinnarlugu. I-69 illersuisui. Christina Nielsen illuatungaanut tunniuteriaraa inuttalerneqanngitsoq. UB-83-ikkunnit. Arsaq attorneqanngitsoorluni animmat. Christina Nielsen, Annika Kvist Jensen, tunioraallutik. Christina Nielsen sisamassaanik isertitsilluni I-69-ikkut 21-raartillugit isertitsivoq. Minutsit pingasut sekundillu 38 kiserngerupput unamminerup naammassinissaanut. Monika Mathiassen. Timmernaq Kleistimut tunniussaaq toqqaannaq misiliigaluartoq. UB-83-ikkunnit arsaq attorneqarsimammat. Teqeqquaniit I-69-ikkut qeqqanoorissapput. Kingumukanneq Patriciamut. Kimmernaq Kleist. Monika Mathiassen. Sakkortunngitsumik misiliigaluartoq. Målmandip arsaq tigoreeraa. Kimmernaq Kleistip arsaq aqillugu isertikkaluaraa atortussaatinneqanngilaq. Patricia Simeonsen Monikamut tunniussaa iluatsittoq. Nammineq arsaq qummut ingerlatereeraa. Patriciamut tunniuteqqaarlugu Patriciamit arsaq isertinneqarpoq. Taamaalilluni I-69-ikkut 22-aarlutik isertitseqqipput. Nummer 11, Patricia Simeonsen. UB-83-ikkut tanioraallualaaleraluarput periarfissamik pissarsingajaavillutik. Arsarli inortorlugu. Tassa malunnarsigaluarpoq. Unamminerup taamaatilivinnerani UB-83-ikkut tuniorallualertajaartut. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq aamma. Patricialli arsaq anisimmagu. UB-83-ikkut talerpiataminniit teqeqquani qeqqassapput. Målitoraarluaraluarai Patriciamit arsaq attorneqarpoq. Minutsit marluk sekunderlu ataaseq amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Paninnguaq Rosing Jensen, Monikamut. Aajuna arpatassinneqarpoq, nummer 14, målmand kiserngoruullugu. Ilinulli narsilaannguarluni. I-69-ikkut målmandiata arsaq kingulliulluni attorsimammagu. UB-83 teqeqquaniit kingumakannaq qeqqanoreeraluartut Inga Thomassen. Målitoraarnagit isertitseriareersoq, målimiit arsaq aallartinneqarpoq. Christina Nielsen tunisassarsiorpoq. Inga Thomassenip arsaq siulliuffigigaa. Arpatassiineq iluatsippoq. Kisiannili aamma Arnaq Borup Egede arsaq anisiinnarlugu. Minutsi ataaseq sekundit 13-it amigaataapput. Aajuna. Annika Christiansen Paninnguaq Rosing Jensenimut tunniussaa. Ingerlatiinnarlugu iserteriarneqartoq målmandili eqquinnarlugu. Paninnguaq Rosing Jensen periarfissarsiorniarluni arsaq tigulluanngitsoorlugu anisikkaa. UB-83-ikkut arsaq anisereeraat. Arsaq inortulaannguarlugu. UB-83 arsaq sinaaniit aallartissuaat. Arpatasseriarneq ajunngikkaluarpoq. Nummer 14-imilli kiatilik Ivalu Eliassen uniinnartoornermi arsaq angumerinngitsooraa. Christina Nielsen tunillualaavinneqaraluarpoq. Kisiannili aamma periarfissaqanngitsoorluni. Sekundit pingasut Amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ungasianiit isertitserianngippat. Aap, unammineq naammassivoq. B-69-22-raarluni ajugaavoq. UB-83 isertitaqanngitsoq. Arsartut imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaamik toqqaasoqareerpat. Mikrofoni qammeqqikkallarsuarput. Tullinnguullutillu unammisussaapput B-67 Nuumminngaanniit unammissallugit Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit. B-69-iminngaanniit arsartuusoq nummer 14, Arnaq Borup Egede, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Sisamanut tanneq quli. Mikrofoni ikeqqikkumaarparput.